Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатыр Никифор Овечкины фырт Сергей фӕмард фӕндаггон фыдбылызы. Владивостокӕй цыд Дзӕуджыхъӕумӕ йӕ фыды ингӕн бабӕрӕг кӕнынмӕ. Фарон Цӕгат Ирыстоны фыццаг хатт уыд, бирӕ сты йӕ фыды ингӕн кӕм ис, уый нӕ зыдта. Фарон та дзӕуджыхъӕуккаг бӕстӕзонӕн социалон хызӕгтӕй иу мыхуыргонд ӕрцыд Никифор Овечкины ӕмӕ кӕм ныгӕд ис, уый тыххӕй ӕрмӕг. Ӕдзард хӕстоны фырты чызг ныффыста автормӕ. Чызгӕн се ххуыс нӕ бахӕлӕг кодтой Дмитрий Рейсих ӕмӕ Андрей Попов. Бинонты фӕхуыдтой Цӕгат Ирыстонмӕ, бацамыдтой сын, Никифор Овечкин кӕм ныгӕд ис, уыцы ӕфсымӕрон ингӕн. Уый уыд фарон. Хъыгагӕн, ацы аз сӕ номдзыд хӕстоны ингӕныл нал сӕмбӕлдысты. При помощи Алины Акоев нам удалось найти в братской могиле могилу его отца, вплоть до того, с какой стороны он захоронен, там по метрам даже. Мы примерно прикинули это место расположения и подошли. Это, конечно же, был очень трогательный момент. Он едва сдерживал слезы. На протяжении года мы общались в WhatsApp, то есть создали группу «Владик, Любовь, Владик», то есть Владивосток, Владикавказ. И они нас приглашали к себе, и мы их ждали в гости. Вот. Но, к сожалению, вот так получилось, что они не доехали к нам.